Pamiarsa, genah tetujon wisata air panas Buleleng sampun resmi nganggen sistem e-ticketing majeng pengunjung wisata. Pawigunan e-ticketing puniki tios nincapang retribusi pendapatan daerah, taler nambakin bocornyane retribusi tiket wisata. Pamargin retribusi wisata antuk nganggen tiket elektronik utawi e-ticketing, pinih kapertama kalaunching ring ODTW Air Panas Banjar, Desa Banjar. Sistem puniki janten ngwantu wisatawan sane rauh tatkala jaman digital. Para wisatawan pungkuran taler sida numbas tiket sadurungnyane nganggen sistem online miwah nenten muatang antuk ngantri. Pemkab Buleleng ngrencanayang warsane mangkin, kawentenan 10 DTW sane nganggen e-ticketing matetujon ngejenin rasa degdeg majeng para pengunjung. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana maosang, pamargin e-ticketing puniki sida mamargi sangkaning prakanti Bank BPD Bali, sane sampun karencanayang daweg makatah bulane lintang. Sane mangkin kanutin kalaksanayang matahap mangda pengunjung miwah krama sida uning tur nguah nganggen sistem digital. Si e-ticketing, transparansi, efisiensi, efektivitas, ya nggak? Ini sudah kita sampaikan dan hal seperti ini harus terus kita lakukan di objek-objek yang lain. Nah, cuman untuk meningkatkan kunjungan ke depan setelah corona ini harus ada perbaikan juga di daerah tujuan wisata seperti Pulau Buyan. Itu maksud saya sebenarnya, teman-teman biar paham. Selalu dibilang akan nanti bagaimana mengembalikan pen. Ya, kalau naik distribusi semua bisa kita modalin semua, kan kembali pada sisi distribusi PAD dan dampaknya adalah PDRB juga pada sisi pendapatan masyarakat. Suradnyana ngawuhin rauh mangkin Pemkab Buleleng setata mautsaha antuk nincapang pangrauh wisatawan, malarapan ngebecikang infrastruktur ring makatah DTW. Tur indik prabea kawantu saking Dana Pemulihan Ekonomi Nasional utawi PENS saking pemerintah pusat. Komang Yuda, Bali TV.